Bismillahir Rahmanir Rahim. Aziya 24 tarík, 12 mac, 2024. Ónorare Rohingya ANCN ottú foila cúrur mazé Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Perecanir hotá keén goittám? Allaye ziyán goré yián behétor. Kutupalong ot oin dóri. Eddur mazé ancto no zon maincór mora, fura diya mora dahá zar. Manúic honnúa hoói no fare. Maiyafuaine morotfuaine hoói no fare, surot nai sinibar. Bas. Toh, oinni fai faijje hoór. Aijjó Mogor zolat táikke bútore eri. Toh, bec oin ziín asé, ín nifai félaiye, nifai faijje hoór. Noóile guñça furi gilgói, kiyé kessú nelai loi no fare. Mosibotor uore mosibot en hoóde, ibá óilde añára ene honómikká nuarir, héçe uore mosibot yián. Mosibotor uore mosibot hoóde híba eriya. Kúcir hotá zanaiyum né, náki éçe perecani hásil gorí, perecani zanaiyum, buzí no fare de héndilla óiye. So, goto hailla yó uggwá Rohingya thaim fight goijje. Kiyá Arkanor zobinor mazé, hás gorí Mongdu edde Busidongot. Zaga yiánor mazé bekkúa zitile Mongdu, Busidong, Rasidong, inot mazé Mog zitonna namumkin. In age hoói de hotá. Toi ítara koumore duniyair midiyaye hái feler. Kiyá? Midiya in baçá çaçáiyore tuáñrare hoóinna. Íte zobinor hóbor no zane. Zobinor hóbor aññí hoiyúm de tuáñre. Añáttu zobin loiyóre aññí taalukat así de tálla. Foila lombor mazé añár bodolaut mazé Rohingya thaim oçó Bocó Murgi, Ataullah sáb, íba nize só Arkanor zobinolla buli ham gorér. Zarar aññí supporter. Dusra, aññí Bormar kissú báca zettóran fari buzí hísafe ettór buzíyore tuáñre zanai di. Tóile mosibotor uore mosibot, hailla ze fight óiye, ehóno beci maramari soledde. Beci mara soledde, onorare duar aroz goijjé de. Aijja dua goron onoralla foroz. Aziya dua goron onoralla foroz. Ibá aziya dua. Kiyá? Maramari goróinna hodún asé, tarálla dua goillé háçe. Cóhid óinna hodún asé, tarálla dua goillé háçe. Zaráttu kiccú nái, ítarallá dua goillé no háçe. Ítarattu moidanot zon foroz óiye, añárattu moidanot asé, alhamdulillah. Étalla bekkúne dua gorí, onorár hañsé duar aroz goijjé de sáfe. Goto hailló, aijjó. Goto hailla takriban 20 zonottú aró beci Rohingya thaim oçó iye de asé, hálak gorí diyé de, jahannamot foóñsai diyé. Ehóno iya soledde íba takriban guñça gúna uggúa. Ítarar uggúa guñça gúna. Mogottú endilla cisó nái ki uri aiyóre pelillo maribálla, helicopter loiyóre. Añárattu, añárar ziba amir muhtaram, Allaye íbare háyat daraz gorouk. Ar íbar foti mufti ókkol zará asé, ítarare lamba gorí háyat douk. Añárar azadilla buliyóre. Añárar muhtaram hoiyé fán, pelin loi ze maroinna asé, te zettót giyói, añárattú yá zobinor mazé ham goitté kúlasa, kiyé kiccú hoóinna nái. pelin loi ze uriyóre mare, ítar ibá thík óiyore fore. Toi añárattú hínor honó tension nai ar. Te giyói, te mailló taráre maredde, añáráre no. Étolla añára yá ki boitta fari, añára Mogor loi friends en goríbolla buliyóre. Bana ki hoódde, Bangalor hodún cutiya media asé, Jomuna TV wagaira wagaira, zin zin asé eriya ze añára zainla zainla, ín óile, tóile híine, media híine, tuáñra Bangla zobinot asó, tuáñra Bangla buzó hísabe taráre dase, tuáñrare Bangla hotát mazé ín zanai der. Kiyé Borma hotá zane, Bormar media hín kinna. Óto ene Bormar media hín kinna. Foicá dile hóbor zete hoóinna. Toi ítara channel kinna, tará yó hoódde. Ar hodún channel asé, koumolla ham gorédde. Tóile ítara yó hoóinna. Te hétolla buliyóre tuáñra híin fúnodde, tuáñrar dilor mazé ekká dhor dhor mikká mikká, dhor kiyólla ladde? Tuáñttú himmot kiyólla nai de, dhor kiyólla ladde, tuñí ham yíanor mazé tuáñttú honókiye mojut nai de hétolla. Alhamdulillah, añáttu mojut asé, hétolla añí no dhoraidde. Onora bekkúnore hoiyé de duar aros, dua goró añáralla, incáallah añára halas gorí felaiyum. Zetón dóror bútore foran asé etokkón. Ín onorare hoiyé de. Mane, toi e din yían hóbor, gota haillar uggúa fight, maramari, 20 zonottú baró beci. Mane, aijja uggúa kiyá ere ítara bec manúic aiccé, saiyó. Ó ba, Mondu azad goríbolla bec manúic aiccé, ín mari tariyóre ikká dái no aiyé né. Douradouri mazé bec manúic zettót maitte zuitór. Eçé fóñti aró uggúa, dinor mazé ikká cóoror át hañsé uzu kessú maramari soillé. Hoikká? Ó, Mondur uttore Habar Bilor fosime Abul Fatari zaga hínottú riya kessú maramari soillé de, maramari soillé de no. Militari kessú dhaiyóre unti gañtittu, naka kangattu dhaiyóre agil goi de kessú saman suman loi, taráttu de bonduk asé ódode kessú dhaiyóre paáth eçé foijjil goi, óurot mazé kessúye ari faijje, kessú ari no fare. Doriyar mazé nebi asé, uçí goi faribó. Ar kessú Mondur doinore kulti maramari soillé de ere. Toh Moge de asé, ítarare lorai lorai maredde, dóri feledde, maredde. Toh taráttu yó bonduk asé. Toh añárar báiyain yó ham gorér héçe mazé mazé. Añárar báiyain yó ham gorér. Kiyá? Ítara zane de, añáráttu bonduk ladde yián, añáráre bonduk uggúa dile tará basi faribó. Toh bout ki saman ainné. Islamor dórmor mazé endilla nai de mojburoré maron na. Mojburoré maron na. Híte mojbur óiye. Inne maron na nai. Toh bout báiyain, añárar báiyain de beci sóy sombot ókkol loiye. Beci sóy sombot tará ainné yó taalukat accíl de, tuáñra aiyó, entú aiyó, añára tuáñra. Toh eçe kessú kessú manúic óurot fori giyói, luwai roiyé, neeli no fare, eilla manúic búkot zala neille, ítara dóra fori giyói. Kessú inore marer tare lore Mogote. Tóile héndilla geruwar mazé añárar báiyain de ítarare holot boa garaiyé. Dointu yó, uttortu yó. Dui zagat. Gota hailla ek zagat, aijja dui. Kiyólla ehón beci manúic. Far añáro, far taró no. Ó, te aiyóre Moge faror mazé goli bañc no haçe. Dui sailla, tin sailla, ek sailla, gufir dhala, to giyar dhala, lobboir dhala. Iín beggín añárar gine sine de, oinno kiyé no sine. Ene, étalla buli ore añárar maincór loi buli far iba fani bát. Ene, to tará to gañthi mari táibo, tará dec azad goijjé hísabe tará to gañthi mari táa no faribo né, tará to hono dura duri táibar nai. Gañthi maribo, tará gañthi loibo, tará fara dibo, tará court kasari ain bua garaibo. Ar sairgán cóor asé, mari loi félaibo. Eto din óite óite añárar báiyain de alu gula sanni háibo, Mog sanni. Kiyá? Añárar báiyain endilla mozbutir mazé de, endilla de, macállah. Bidiyó yó ait fare onoralla. Te bidiyó ait fare de, bidiyó to hono manúic moijjé, foijjé, folna dosona óiye, híin dahái no fare. Hono dhahotte hono matattí goríyore, eilla gura mikká goríyore, bicí loutu dahái no fare de, no dahá de, loutu no táke de, héndilla mikká bidiyó faiba de. Mora, lou, iín boyonkor cis, manúic dora de cis, iín YouTube ot no dibar mana. To añárattu Bousura TV asé de, mane Bousura TV r endilla iíne lob faile tuáñra to hono ítarare report mari no faro. Ítarar dóilla manúic zodi endilla lumai ókkol, ulda manúic ókkol zara asé, 100-200 tani, gura koumot mazé. Héçe 200, 300 manúic asé de, héçe 10 percent foraleka tokriban 30 zon lota mastor manúic. 40 zon lota mastor manúic, endilla. Kiya sobse best fora óiye de mastor hísabe. Te endilla lumai ókkole zodi lob fa, report maribo. Étella bóli añára tuáñrare, añárar hono bidiyó mazé beci hom dahái fari. Facebook wagairat ekkuare account udda bon gorí de, eçe to ba copyright mare de atikka utikka. Óre ekkuare account udda bon gorí de. Étella beci maramari soler, macállah. Tuáñrare duar aroz goijjé, yián hobor zanai. Baki hono hoddúr Allattú magi zano. Kudusor sáñte no. Kudus hoile dua maga no cíkile magiyó no zane. Étella duar kitab, Arob ókkol ki gore? Duar kitab leké ekkuare. Iín foille dua ói zaibe. To duar kitab leké. Endilla duar kitab loi boi maga foribo Allattú. Allah. Tuñí zettór mazé mukiya ze ham goittó saiba, dua tinno Allah, "Rabbana atina zalamna anfusana wa illam tagfir." Yián to eddur hoite hoite, ya noile dua tinno, sairgua, fañsgua, ei hoite hoite tuáñr furai zaibo goi. Étella duar kitab loi át tuli bade yián lamar uzu no aiyé fán. Allaye kamiyab gorá fán. Tuai tuai, tuai tuai, Moge zulum goijjé de hínor mukabalar mazé añárar báiyaindólla tuai tuai. Allaye kamiyab gorá fán. Amin. Éilla gorí dua goró. Incáallah, ére zibá ham gorér, íba tuáñr fua, tuáñr bái, tuáñr decitta, tuáñr egana, tuáñlla gorér de yián. Tuáñlla gorér de yián. Eddin dekíba de, hárbar hoó, Boicómurgi Atalla sábe hárbar hoó de, añára, aññí hás gorí bekkúnore maf gorí diyí. Honó golot solot zodi añáttu faiyé de óile maf bekkúnore. Yar baade no Allar waste ezzonor áte ezzonor dóri lamo. Barbar ki hoó de? Lamo. Sira lamiló lamo. Bor bandi lamiló lamo. Koumollá lamo. Beci mousum aiccé ibá. Koumor ham goríbolla beci mousum aiccé. Ei mousum ibá fúrai gilé goi, ar uggúa mousum toiyar goríyore tuñí faron hoó din 50 bosór yó fárai no faribá. 50 bosór yó mousum ibá ar lamai no faribá. Etolla to tuáñra lamo. Mousum ibár mazé tuáñra ham goró. Boicómurgi Ataulla sábe hárbar, hár hotát mazé, aññí, añáre gail diyó, laan taan goijjó, añáre, aññí honikiyóre hotá hoiyí de, ére golot óiye, bul óiye, aññí no zani, añáre maf gorí diyó, aññí tuáñrattú maf sai. Ab tuáñra goró, añárar fúañti aññí goillé goró, tuáñra sira goillé goró. Ezzon loi ezzon han milaiyóre aiyó. Beci, beci Arkanor zobinor mazé ham goríbolla. Héঁtte Mogore maille militeri aiyé tuáñre maribolla, fulic aiyé tuáñre maribolla. Ehón honikiye no aibó tuáñre maribolla. Accá, ene háraf wadi Mog, fuainno, maiyafuainno, bura Mog, háraf Mog ziín asé, íinore maribolla buliyóre tuáñttu ehón toiyar ówa foredde. Mogoribor azan cúru óiye, incáallah añára nomazot zaiyum. Ehón tuáñttu toiyar, tuáñttu cúru ówa foredde, toiyari ówa foredde, chance yián eri no diya foribó. Chance yián zodi bekkúne tuáñre hoibó, hoda añárattú dec laibó, maramari diya foribó, mariyóre luwa foribó, en hoibó, lekin híte kura sarangottú dalai. Íte zodi insánor fúañti hata holom loi nam lekíle de, ére haçi diya fore tare. Kura hodún songot mazé girosé golaiyóre, goniyóre golaiyóre duwa, héçe udda no táke de hé manúic. Teyó neta kualar. Teyó uggúa barik manúicor lisor mazé, bazu tazu thai thui fini theng uore theng tuli diye ene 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 gorí, ki fusár goille añárattú mara foribó. Tóu mara foille ki gorá foredde, tottí manúic asé né? Uggúa manúic nái tor bicottí. Beçi bái udda Yurop Amerikar mazé óile 1000 mazé uggúa beçiye hotá fúne no hoó zani, Urubbar mazé, zodi sóile 1000 beçiyain mili ek beçiye hotá fúne no hoó zani, honó beçar. Honikkáttu zodi Allah hedayot dile, no óile de 1000 mazé 999 zon. Tar fiçottú beçi nai diya. Nizor biyai de fuain de nai de nai, tar fiçottú tar beçi nai diya. Hotá ine. Te tolla buli re, tui yián hoito saidde ki, itiyo hoór dode. Honna, añárattú mara foribó. Ar kissú kissú keppandu ókkol asé, keppandu hoóde hare zano né? Eçiyar hotá oçé hoó, eçiyar hotá eçé hoó, teyó busola buli, targín te maincóre hoó. Nizorgín nize barik kuala, arang nai. Arang sára. Allaye ítare héle mudda no de, e manúicoré hoóde keppandu. Kissú kissú keppandu ókkole zai, tuáñra dase koumolla ham goródde 32 bosór óiye, toi tuáñttú uggúa interview loito saidde, decót táiye zane fán, tuñí dase kena gorí ore koumore ki hoiba? Añárar bolot. Añí hoito saidde de, añárar bolot, obolot, hoó loiyóre dec azad óibo né? Añárar manúic sói, añárar foti, añára zarare sáñt dibolla, zaralla dua gorír, zarare sáñt dibolla zodi añáttu uba nai de óile, capital zodi añáttu nai de óile, añí dua gorír, aijja hítarare support gorír, hítaralla duar aroz gorír. Étella añí thaniyóre hoóidde, thaniyóre hoói faridde, añárar báiyainde añáralla ham gorér en hoi añí thani hoói faridde. Ó hañlar bekuf, tui zattú fusár gorór, na tor fiçottú tor beçiwa asé, tui zattú fusár gorór, hítattú tar beçiwa asé. Fuain suain der na de nai, kiyá fuain meçit foille lota, hotá no manibó de yián, tor fuaindóre tui ósuk no goríbi de yián. Agottú ta sain goijjá. Ene zai baiccá lóti. Toi en hoilé, étella hoidde ki, zattú kessú nai fiçottí manúic. Bahol, suala, mahor dóil, mahor hoódde hé báiye, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah beci hok, Allah beci fare, Allah beci borkot di fare, Allah beci basai fare, Allah beci zitai fare. Mane, ibá Allah. Subhanallah. Allah bekkúnore toufik douk. Mahor hoóde ibá, mare háde tala mahor hoóde. Mare kengori añárar decór mazé moicá saga hodún mahor asé. Moicá, ibá uggúa hala moicá asé, manúic hoille mori zagói, ar uggúa moicá. Ibáye bukot mazé ekkán ettór thoula loibo dala mikká. Toi ór bútore anda. Yían loi duñitte, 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 yían surai no fare. Maincé loi faile yíanore surai diye, ma basi zagói. Ene fari diya fore yíanore suriyóre. Toi zodi se insane oti kormo nai de héndilla zagat óile, yían ere bukot táa zagói. Anda sali yían. Héçe só ín ói. Ene, mattú um diya bol. Só ín ere bútore ói, dhoóñr ói, akérottí mare kuittaite kuittaite mar hoilla hái, fiçót dañrattú beggún neeli, cíñda cítta ói zagói de, mahor hoó étalla ínore. Añárar decót mahor. Ene, hoite tuáñra mahor dóil, zattú zar beçiyó nai, zattú zar fuaiyó nai, tar namor mazé, tar isabor mazé. Ítare zaiyóre hoóde, tuñí giyat giyá ki goijjó, hóbor tobor tuáñra illa tilla hoóttor, Arkanor mazé manúic zon Mondu loi félai bóle, Butijong loi félai bóle, te Moge kanun bandor bóle, tuáñra ki hoór? Fusár goródde íte bolot, hoódde íte ar bolot. Bolot hoóde ki? Hindustanor mazé, Hindustanor mazé dase beci sucila. Urdu hotár mazé óile sucila en hoóde. Añárar hotár mazé foicca firiya. Foicca mikká tokbire tahrima loi, tokbir loi, zikir azkar loi ore táke de hodún. Añárar musolmanottú óile zikir azkar loi táke. Hindustanor mazé óile ínore sucila foicca de. Ínore nam diyé de gai. Subhanallah. Ki diyé de? Ibá beci gom de. Gai mani dud doinna. Gai mani ki? Dud doinna. Toh beci gom de hétolla gai en hoó. Noóle gai ittiri, gai folana. Akér hoda añár zerfua beci gom, beci, mani, gai. Toh añárattú hodún nam diya foredde óile bolot. Beci gom. Bolot mani hono dóñrar fiçót no uçé, hono gai gorur fiçót no uçé, íbare bolot en hoó. Kiyá? Ítara anda baijja diye, íta honó gai gorir fúçe tuçibálla, ítattú sahara nái. Toi íba ítara ki hoó? Bolot. Uitará zodi uibáre ador gorí gai dedde óile, toi añárattú itaráre ki hoó foribó? Tar fiçottú tar beçiyó nai de óile. Cóni mongolbar ó lon no fadde óile. Ar híte zodi fuain sáindore ador goríle uddá keis ódde óile zut mikká goríyore. Kiyá tuáñra hoóibar Amerikat asó de ítara. Añárar eçe bura buri lop faile, hodé uçá tottí gura fuain nati ain tati ain boicca lop faile. Sai itattú uggúa ki sai, ibá asé né sai en hoi dóriyoré. En hoó, baka. Lare diri o nana inde buru gori aggala dibo gulgulla dori, en hoó. Ene, itattú zodi bou nai de óile. Íballa eçe keis óiye, tui íba eçe dóri ore eçe ador gorí faro na, ziyólot zaga óiye mane beggúne zainno. Hé? Etolla itarattu beçiyó no táile, fuainó no táile, teyó no táile, itattú yó zaiyóre, uite zaiyóre, ode hóñcittú hóñciye. Duniyar zedún izara asé, beggún eppi zara. Hotá hóraf óiye de yían kúla hále. Kende? Duniyar zedún izara asé, ín beggún eppi zara. Kene? Só Hindustanot, Bangladecot, ikká, ikká, icá, mecá mazé ziín hízara asé. Hízara ze zagat táibo tók goi, ite óde óde hízara thalot zaiyóre táke de, arailla farailla, itare basé, maa bafore basé, etolla ite góttu neeli zagói, doñjja mikká óile ói hízara thalot zagói. Etolla ói duniyar zedún hízara asé, ín beggún eppi zara. Ene, iyá yó ere zedún hízara dekóra, tar fiçotte tar beçi nai, fuain nai, manúic nai, ín beggún eppi zara, beggún ekkán zagat zai óiye, tattú te interview lo. Ki lo? Tattú te interview lo. Há, tuáñra Thailand gila, ki goilla, Bangladecot gila meeting goilla, Arabot gila meeting goilla, tuáñra ki goró? Añárattú mara foribó. Toi añára kengóri mariyum? Añárattú maitte fouji laibo. Hámaka ARSA-re maincé duniya urai sine, ARSA-re toiyar gora forer. Kemor mazé itarare toiyari goríyore, nal goríyore, kemot mazé kissú ARSA-r manúic asé de mari fela forer. Yar baade decót zai faille faillam, etodin óite óite noóile báñgi gile gelgói, furai giyé, héddur óile óiye. Éilla manúic toiyar gora forer. E bolote, o bolotere interview de. Mane, baki raká zok, azan diye, zaigói incállah, bekkúne nomaz foro. Allare dhoro. Nomaz foitto zaiyóre Allattú mago, dua gorí, dua gorí muke hoile ham noóibo. Buzó to? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mone hoile unikiyóre share gorí do, borna hono porwa nai.